Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah. Hari ini kita masih bisa hadir dalam keadaan sehat, berkat taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan taufik hidayahnya terus diberikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Sesudah bulikan Nabi kita dari perang Khandaq, hanyar datang ka rumah Nabi kita, hanyar mandi, sudah datang malaikat Jibril. Ya kalo lah, manyuruh supaya Nabi manyantak pulang baju perang. Karena ujar malaikat Jibril, para malaikat balum mamacul lagi, balum malapas persenjataannya. Kanapa maka dipacul? Ada apa, jar Nabi? Allah memerintah supaya langsung hari itu jua menyerang Bani Quraizah. Itu kisah nang lalu nih, ulangan sedikit. Lalu Nabi baucap, bakiau lawan barataan, umumakan barataan, sahabat-sahabat barataan, supaya tulakan ka Bani Quraizah secepat mungkin. Jangan baasar, ujar Nabi lah, kaya itu kata-kata Nabi tah. Jangan ada nang sambahyang asar kacuali di kampung Bani Quraizah. Kaya itu, artinya supaya basagra, ini parak asar sudah. Ya, kalau ya aku handak baasar dahulu hanyar tulak. Kada, jar Nabi, langsung tulak aja, karena ini perintah dari Allah supaya kita bersagra ke sana. Nah, walhasil tulakanlah, tulakannya pun kada baimbai barataan, barumbungan, kada basusun, siapa sudah siap tulak, siapa sudah siap tulak. Lalu terbagi kepada beberapa rumbungan tulaknya. Cuma tahu, sudah sama-sama tahu tujuan adalah perkampungan Bani Quraizah. Nah, lalu ada satu masalah nang timbul di sini. Waktu itu sudah masuk asar. Bahkan karena sibuk basisimpun, basiap-siap macam-macam, itu makin lawas makin landung aja matahari, makin hampir-hampir tenggelam. Jadi lalu ada sebahagian nang balum sampai lagi ke perkampungan Bani Quraizah, tetapi parak banar sudah magrib. Jadi lalu timbul perbedaan pendapat di antara sahabat. Karena kata-kata Nabi tadi, jangan sambahyang siapa pun kecuali di kampung Bani Quraizah. Nah, lalu ujar ini, amunnya kita mahadang ka situ, kita bisa magrib atau isya hanyar sampai. Habis waktu asar. Tapi amunnya kita sambahyang wayahini, asarnya masih sampat. Tetapi kita menyalahi perintah Rasulullah. Sementara Nabi tadi menyuruh jangan sambahyang asar kecuali di kampung Bani Quraizah. Walhasil ada nang bapandapat maksud Nabi tadi, yakni sagolongan. Maksud Nabi tadi supaya kita bersagra, itu aja nang jangan baasar badahulu. Maksudnya nang penting tulak, kena kita bisa aja baasar. Adapun amun talambat, tatap aja perintah pertama itu di Quran jelas. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Itu wajib kita utamakan, jangan sampai kita sambahyang di luar waktu. Jadi wajib kita sambahyang. Lalu bamandakanlah sabahagian sambahyang padahal balum sampai ka kampung Bani Quraizah. Nang penting jangan sampai habis waktu asar. Adapun sabahagian nang lain karas, kada hakun. Nabi sudah memerintah kaya itu, kada parduli magrib kah kita, isya kah hanyar baasar, pokoknya ujar Nabi jangan baasar kacuali di kampung Bani Quraizah. Lalu mereka sengaja maninggalakan sambahyang asar. Sampai ka kampung Bani Quraizah memang sudah magrib, ada nang sudah isya hanyar sampai, hanyarlah sambahyang asar. Lalu nih terjadi perbedaan. Jadi boleh jadi ini awal-awal perbedaan pendapat di dalam masalah hukum fikih di kalangan para sahabat. Nah, lalu akhirnya karena ada perbedaan perselisihannya nah, lalu sama-sama menghadap kepada Rasulullah. Lalu batakun, nang mana nang bujur wahai Rasulullah? Nah, lalu ditakuni Nabi, diliatakan apa? Ini alasannya apa? Ini alasannya apa? Masing-masing dengan alasan nang kuat, lalu dibujurakan aja, ini nang penting. Lalu dibujurakan aja oleh Nabi kaduanya. Sesuai dengan ijtihad masing-masing. Nah, ini nang menjadi satu dasar daripada kita, yaitu bahwasanya biasalah terjadi perbedaan pendapat asal sama-sama masih ada memegang dalil nang kuat. Itu kada jadi masalah, sudahlah masing-masing. Nah, kaya itulah kena terjadi seterusnya antara ulama-ulama, tapinya perbedaannya adalah ulama-ulama nang tahu dalil, menguasai, nang ini tadi dalilnya hadis Nabi, nang ini dalilnya ayat Quran. Nah, lalu di sini ada ijtihad nang mana nang kita utamakan, nang ini kah atau nang ini kah? Lalu masing-masing dengan ijtihadnya ngarannya, karena sahabat-sahabat ahli ijtihad. Nang salah itu adalah orang-orang nang kada ahli ijtihad, artinya kada alim, kada sampai lagi makomnya untuk berijtihad, lalu berijtihad, itu nang tasalah. Nah, kemudian nang kedua, nang salah itu adalah orang nang mahual orang lain, padahal bujur aja jua, walau berbeda, artinya saling hormati, menghormatilah kita perbedaan pendapat. Itu sedikit sisa-sisa pelajaran daripada perang Bani Quraizah sesudah perang Ahzab, nah, sesudah perang Khandaq. Nah, karena sebenarnya kita sudah tahu akhir daripada peperangan Bani Quraizah itu 700 orang disumbalih, dibunuh. Itu perintah dari Allah, walaupun secara zahir itu keputusan daripada hakim nang dipilih mereka, yaitu Sa'ad ibnu Mu'az. Nah, pemimpin daripada suku Aus, ya lah. Sa'ad ibnu Mu'az kada lawas imbah itu meninggal. Nah, karena memang sudah luka. Waktu Nabi sambahyang, Nabi melihat itu darah ada mengalir dari satu kemah. Ujar Nabi, pariksa. Sakalinya, napa ngarannya, pacah pulang lukanya nang bakas di Khandaq itu. Nah, lalu dirawat pulang. Nah, lalu Nabi kada lawas imbah itu baucap pulang, pariksa lagi, ujar Nabi, aku melihat aras ini bagoyang, aras bagoyang. Dan biasanya, ujar Nabi, kada bagoyang aras ini kecuali ada seorang nang luar biasa meninggal. Aku khawatir kalau-kalau nang meninggal adalah Sa'ad. Lalu dipariksa oleh sahabat, ternyata bujur, Sa'ad ibnu Ubadah sudah meninggal. Itu menunjukkan bahwa Sa'ad ibnu Ubadah itu salah satu orang nang sangat besar di sisi Allah, dan sahabat nang sangat mulia. Pernah pada satu waktu, itulah beberapa waktu kemudian, lawas imbah itu peristiwanya dah. Di dalam ghanimah, harta rampasan perang orang Islam, itu ada kain nang sangat lembut, kandal kainnya tapi lamah. Bahari jarang banar maka ada kaya itu. Ada ini kita banyak aja sudah kain-kain nang halus, lembut gitu. Itu datang di manakah kaya itu nah, datang di Cina kah, datang di India kah kainnya tah, sebagai harta rampasan perang dibawa ke Madinah. Puga orang Madinah melihat, menjapai barataan, japai-japaian, umalah ada kain nyamannya, halusnya kaya ini, lembutnya kaya ini, dijapai kada biasa. Nabi melihat itu tersenyum, ujar Nabi, demi Allah, sapu tangannya Sa'ad ibnu Mu'az di surga lebih lembut daripada itu. Nah, jadi Nabi masih keingatan aja lagi lawan Sa'ad, dan tahu Nabi bahwa Sa'ad sekarang sudah di surga, inya ada sapu tangan. Sapu tangannya aja, ujar Nabi, jauh lebih lembut daripada kain yang sedang ikam japai ini. Ada kisah Abu Lubabah jua samalam itu, itulah Abu Lubabah nang dipasung, nang merasa, inya saurang merasa bersalah karena sudah membuka rahasia Nabi kepada Bani Quraizah, lalu inya minta karut saurang di tihang masjid, lalu ujarnya, aku kada handak, jangan ada nang malapas kecuali Rasulullah, ini sebagai tanda tobatku. Nah, lalu dibiarakan aja oleh Nabi, akhirnya turun ayat. Nah, nang bahwa Allah sudah maampuni, lalu dilapas. Itu turun ayat nang wa akharun i'tarafu bidzunubihim khalatu amalan sayyi'an wa akhara sayyi'a asallah yatuba alaihim. Lalu dibebasakanlah oleh Nabi kita Abu Lubabah daripada pasungannya, dilapas, tanda bahwa inya sudah diampuni Allah karena inya sebenarnya kada basinghaja membuka rahasia Nabi. Itu kisah nang tadahulu. Nah, kisah Bani Quraidah ini sebenarnya adalah peristiwanya itu di akhir bulan Syawal tahun kelima Hijriah. Nah, bahkan sampai memasuki bulan Zulqa'dah. Nah, sementara bulan Zulqa'dah itu sudah termasuk bulan-bulan haram. Zulqaidah, Zulhijjah itu bulan haram. Jadi sesudah itu kada ada lagi peperangan. Tetapi satu pelajaran daripada Nabi nang penting di sini, sesudah perang Ahzab itu Allah memerintah untuk, kalau istilah di dalam sirah itu ta'dib ngarannya. Ta'dib itu memberi pelajaran. Nah, jadi memberi pelajaran, melajari adab terhadap orang-orang nang kada beadab. Nah, kaya itu. Jadi ta'dib itu melajari adab. Jangan sampai dipadahakan istilahnya balas dendam. Lah. Kan Bani Quraizah tadi berkhianat, lalu diserang baanu, itu balas dendam ya, jangan, itu kata-kata itu kada baik, balas dendam itu kada baik karena dendam itu satu akhlak nang kada baik. Tetapi nang bujur itu adalah ta'dib, ngarannya malajari adab. Bahwa berkhianat tu kada baik. Jahat banar berkhianat sesudah ada perjanjian itu kada baik. Nah, dan ini perlu dilajari, dijarai. Nah, itu. Jadi kadang-kadang kaya istilah ada bahasa anu penjara aja, ya Allah lah di penjara. Maksudnya supaya jara, supaya inya ingat bahwa aku pernah bersalah, lalu dapat hukuman daripada kesalahan, supaya jangan mengulang kesalahan itu. Nah, jadi Nabi itu mengambil pelajaran tadi, kenapa maka diperintah untuk memerangi Bani Quraidah itu sebagai ta'dib ngarannya untuk mengajar orang-orang nang kurang ajar ini. Nah, dan itu berlangsung aja, berarti bukan hanya Bani Quraidah, tetapi bahkan yang lebih utama lagi adalah terhadap Ahzab sendiri. Terhadap Ahzab sendiri, yaitu seluruh pasukan-pasukan nang menyerang. Dan asal usulnya tadi nang utama Huyai ibnu Akhtab sudah dibunuh tadi tah. Dan bahkan ada Ka'ab ibnu Asad kah nang di apa ngarannya, di Khaybar itu sudah ada daripada Aus jua nang membunuhnya. Nah, lalu memasuki, berarti kita sudah, pembicaraan kita ini memulai memasuki tahun ke-6. Karena tadi Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah, habis sudah berarti tahun kelima. Nah, lalu masuklah sudah tahun ke-6, dimulai dengan bulan apa ya? Muharram. Muharram. Tahun ke-6 Hijriah sudah. Mulailah Nabi mengirim pasukan-pasukan, nah, untuk memberi pelajaran, untuk memberi pelajaran kepada suku-suku nang bergabung di Ahzab. Nah, salah satu pasukan nang dikirim Nabi 30 orang. Jadi ada masing-masing, tergantung apanya ngarannya nih, suku-suku nang akan diserang. Jadi nang pertama itulah ada 30 orang disuruh Nabi. Pasukan berkuda 30 orang dipimpin oleh Muhammad ibnu Maslamah. Muhammad ibnu Maslamah Al-Ansari, salah satu daripada orang hebat lah, salah satu daripada orang besar di antara sahabat Nabi dari Ansar. Istilah orang bahari lah, orang-orang hebat itu ada memang pemimpin-pemimpin besar nang di dalam istilah mereka itu disebut saikung, bahasa kitanya itulah, tapi sama nilainya itu lawan 1000 orang. Jadi ada saikung aja, tapi haraganya itu, nilainya itu sama dengan 1000 orang. Jadi nya pernah Sayyidina Amr ibnul As kalau kada salah itu tulah, itu kayak kisahnya nang akan datang pang itu ketika di Mesir itu minta kirim bantuan pasukan, minta bantuan pasukan lawan Sayyidina Umar, lalu dikirim oleh Sayyidina Umar itu sekitar 4000 pasukan. Ujar Amr ibnul As, ulun parlu labih amun 4000. Ini ujar Sayyidina Umar, ini kada 4000, ini 8000. Kada ja ujar anu, ini 4000 aja. Kada, karena di dalamnya ada ampat orang, nang satu orangnya sama lawan 1000. Nah, itu maksudnya tuh. Bilanya, nah itu di antara orang-orangnya mun Sayyidina Ali, ya tamasuk aja saikung Sayyidina Ali lah, sama lawan 1000 orang. Saikung Miqdad ngarannya, saikung Sayyidina Hamzah, Sayyidina Umar masuk aja tah. Nah, salah satu nang dihitung satu sama dengan 1000 adalah Muhammad ibnu Maslamah ngarannya, salah satu daripada Ansar. Ya, kadang-kadang memang ada orang 1000 orang, tetapi kada ada penggeraknya, kada ada pemimpinnya, kada apa-apa aja 1000 orang ini kurang berfungsi lah, kurang bermanfaat. Tetapi kadang-kadang ada saikung orang nang mampu menggerakkan 1000 ini, nilainya sama lawan nang 1000 orang tadi, gara-gara saikung itulah nang bergerak. Jadi memang ada pemimpin-pemimpin besar itu nang nilainya di dalam istilah "Wan nasu alfun minhum ka wahid wa wahidun ka alfin in amrun ana." Itu ada syair di dalam bahasa Arab tuh. Ada satu orang, 1000 daripada manusia itu sebenarnya kayak saikung aja, tetapi kadang-kadang ada saikung orang kayak 1000. Nah, diutuslah oleh Nabi 30 orang ini untuk menyerang salah satu daripada suku nang bergabung di Ahzab, yaitu ngarannya Bani Bakar Ibnu Kilab. Jadi ada satu suku di daerah arah timur lah daripada kota Madinah. Cuma arah timurnya tuh maksudnya ratusan kilo, kada nang parak tuh jauh. Nah, makanya ini pasukan berkuda. Nang pasukannya ini pulang telah itu apabila siang hari inya berkemah guringan, bilanya malam hari berjalan. Jadi supaya orang kada tahu. Jadi bilanya anu kada tahu kisah, mencari tempat nang tersembunyi istirahat. Nah, lalu kena bilanya malam hanyar berjalan, jadi kada ada nang tahunya karena ini pasukan rahasia. Nah, sampai ke, walhasil beberapa hari hanyar sampai karena tadi ratusan kilo, jauh banar itu nang ngaran perkampungan Bani Bakar itu ke arah timur daripada Madinah. Nah, ketika sudah sampai ke perkampungan ini, takajut Bani Bakar ini, kada mangira. Kada mangira bahwa ada serangan mendadak daripada pasukan orang Islam. Tapi tahu bila orang Islam Madinah nang menyerang, tahu kesalahan saurang, tahu aja sudah. Karena saurang termasuk orang nang berkhianat, bergabung di dalam koalisi menyerang Madinah dahulu. Nah, lalu takajut tadi, kadada jalan lagi, kadada kesempatan untuk melawan, tinggal bukahan aja. Nah, lalu bukahan lah, nah, nang mana sampat dibunuh oleh orang Islam terbunuh, sisanya lari. Kawa dibunuh sekitar 10 orang, sisanya habis bukahan. Nah, lalu dirampaslah oleh orang Islam seluruh harta. Nah, itu jadi harta rampasan perang, jadi ghanimah. Ada sekitar ujar 50 unta. Kemudian ada sekitar 3000 kambing. Nah, inilah nang dibawa. Adapun bibinian lawan kakanakan itu dibiarakan. Karena pesan Rasulullah, jangan pernah mengganggu bibinian dan anak-anak. Karena bibinian lawan kakanakan kada umpat menyerang. Nang menyerang lalakiannya aja nang di Ahzab itu. Nah, itu keadilan peraturan peperangan di dalam agama Islam. Adapun hartanya tadi diambil itu gasan Baitul Mal, gasan dibagi kepada tantara orang Islam. Ada bagian-bagian tertentu dan tujuannya juga untuk melamahakan musuh tadi supaya inya kadada lagi baisian kekuatan karena hartanya habis sudah. Di tengah perjalanan bulik. Nah, ini pulang ada satu kejadian. Nang sederhana sebenarnya kejadiannya tuh dianggap kecil aja, tetapi akan berdampak besar. Di tengah perjalanan bulik, rombongan ini ada melihat orang guring di pinggir jalan. Dilihatnya ternyata bubuhan situ, bubuhan daerah, ngarannya daerahnya situ disebut daerah Yamamah. Jadi kan kalau Madinah, Mekah itu disebut dengan Hijaz. Nah, kemudian kalau arah ke utara atau arah ke timur lautnya itu disebut Najd. Nah, arah ke timur tadi itu disebut dengan daerahnya itu Yamamah ngarannya. Bubuhan orang situ, orang Yamamah tadi. Lalu walhasil ditangkap oleh pasukan orang Islam, ditawan, dibawa ke Madinah. Jadi artinya kami sudah membunuh 10 orang, Dan nang sisanya lari, hartanya kami ambil dan kami dapat menawan satu orang. Walaupun ini di luar kampung. Nah, cuma bubuhan urang daerah situ jua kada tahu siapa. Kaina tasarah lawan Rasulullah. Walhasil dibawa sampai ka Madinah beberapa hari kemudian. Lalu disarahakan lawan Nabi, ini harta rampasan perangnya, ini ada saikung kami tawanan. Nabi babaya malihat tawanan itu takajut. Ujar Nabi, "Ikam tahulah siapa nang ikam tawan ini?" Ujar nang 30 orang kada tahu. Ini ujar Nabi Sumamah ibnu Usal. Jadi Nabi nang kenal, Nabi nang pinandu. Ngarannya ujar Nabi ini adalah Sumamah ibnu Usal. Sumamah ibnu Usal ini adalah salah satu tokoh besar di negeri Yamamah. Ini adalah kapala suku, salah satu kapala suku di Bani Hanifah ngarannya. Jadi nang paling besar, nang mandiami Yamamah itu suku terbesar itu dan paling besar di seluruh Arab. Kadada satu suku nang banyak sebanyak Bani Hanifah. Bani Hanifah ngarannya itu paling banyak urangnya. Kadada nang lain napa haja dah, nang Quraisy kah, nang Ghatafan kah, napa kah ngarannya bani-bani nang lain-lain itu. Kadada suku nang sebanyak Banu Hanifah. Banu Hanifah itu tantaranya aja tah, nya kan masing-masing suku ada baisian pasukan tantara. Tantaranya Bani Hanifah itu aja 100.000 orang. Kan bayangakan aja adalah satu suku nang tantaranya sampai 100.000, kadada. Berarti berapa rakyatnya, sukunya tuh berapa? Ini ujar Nabi, urang hebat ini, urang besar ini. Lalu pasan Nabi, nah di sini. Ujar Nabi, ikat di masjid, di tihang masjid. Tawanannya ini tadi, Sumamah ini tadi. Dan bari makanan nang paling nyaman, layani sebaik-baiknya, tapi tatap diikat di dalam masjid. Jadi sebagai tawanan tadi diikat di masjid, cuma pelayanannya lain pada tawanan biasa, istimewa. Minumannya aja saban kalian minum susu. No. Pokoknya makanannya nang nyaman-nyaman. Ini raja di daerahnya ini, di negerinya. Cuma sebagai tawanan. Nah, lalu barataan berlaku baik, nah, marawa, memandiri lawan itu. Dan bahkan Nabi, setiap kali Nabi masuk ke masjid, ditakuni Nabi, "Apa habar, wahai Sumamah?" ujar Nabi. "Napa nang ikam miliki?" ujar Nabi. Sumamah ini merasa sarik lawan Nabi karena inya ditawan. Ujarnya, "Aku ini baisian pasukan 100.000 di belakang. Artinya bila membunuh aku sama lawan mengajak perang dengan Bani Hanifah. Tetapi kalau aku ini dilapas, aku adalah orang nang bisa berterima kasih." Artinya tasarah haja, ikam handak dibunuh berarti bakalahi lawan Bani Hanifah. Amunnya aku dilapas, aku termasuk orang nang bisa berterima kasih, artinya ada tuh kena balasan apa tuh, artinya kubari sebagai penghargaan melepas aku. Tetapi kalau memang kada percaya, handak minta duit, seapa handak. Nah, kayak itu aja. Anuannya tuh tiga macam itu, bila aku dibunuh silahkan, tapi risikonya pasti diserang oleh 100.000 dan hancur Madinah ini. Nah, tetapi kalau dilapasakan, aku bisa aja balas budi. Tasarah aku aja, tapi nya kena liatakan aja. Atau amunnya handak nang cara biasa aja, bujur-bujur aja, pada berapa handak minta tebusan akan ditabus oleh kaumku, kami sugih. Di antara kasugihan Bani Hanifah itu seluruh orang Arab, hampir kayak itu aja tuh lah, hampir seluruh Arab itu makanannya gandum itu datang dari negeri Yamamah. Jadi nang di Madinah kah, nang di Makkah kah, itu datang di mana gandum itu, pusat gandum itu seluruhnya itu pertanian itu di negeri Yamamah. Nah, jadi seakan-akan mereka itu memberi seluruh makanan seluruh jazirah Arab. Jadi inya nang menguasai gandum. Itu didatangi oleh Nabi kayak itu aja sampai 3 hari, ditawan tadi sampai 3 hari. Di hari nang katiga jawabannya sama, kada berubah tadi mau ditakuni Nabi tah. An cuma di antara nang luar biasa jua inya melihat kelakuan orang Islam. Berada di dalam masjid sama sekali pang. Melihat kayak apa orang sambahyangan, kayak apa Nabi menjadi imam, membaca Al-Quran, kayak apa kasih sayang sesama orang Islam, kayak apa adab. Dan ini nang berpengaruh. Lalu pada hari ketiga ditakuni oleh Nabi, "Napa habar wahai Sumamah?" Ujar Sumamah, "Ikam tatangkap orang nang di belakangnya ada 100.000 tentara. Amun ikam merdekaakan berarti apa, ikam lapas berarti aku malapas urang nang bisa berterima kasih. Dan bila ikam handak minta duit, sambat berapa duit, aku siap aja bayar. Jar Nabi, kada, aku mamilih nang kadua aja, ikam aku lapasakan, ikam aku lapas. Nah, lalu dilapasakanlah oleh Nabi. Nah, lalu kaluarlah inya, buliklah. Nah, ternyata ketika sudah sampai kaluar kota Madinah, lalu inya ada mendapatkan di situ sumur di luar kota Madinah, lalu inya mandi. Sudah mandi, babulik pulang masuk ka kota Madinah manamui Rasulullah. Lalu baucap, "Wahai Muhammad," ujarnya, "wahai Rasulullah, demi Allah, waktu kita pamulaan batamu, aku dibawa ka sini sabagai tawanan. Ma min wajhin abghadu ilayya min wajhik, wa ma min dinin abghadu ilayya min dinik, wa ma min baladin abghadu ilayya min baladik." Waktu aku pertama datang, tidak ada satu muka yang paling aku benci, lebih aku benci daripada muka engkau. Tidak ada satu agama yang paling aku benci kecuali agama engkau. Tidak ada satu negeri yang paling aku benci selain negeri engkau, maksudnya kota Madinah. An sakarang saksikan, aku mangucap dua kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sakarang ini, wahai Rasulullah, ma min wajhin ahabbu ilayya min wajhik, wa ma min dinin ahabbu ilayya min dinik, wa ma min baladin ahabbu ilayya min baladik. Demi Allah, sekarang ini tidak ada satu muka yang lebih aku cintai daripada muka engkau. Tidak ada satu agama yang lebih aku cintai daripada agama engkau. Dan tidak ada satu negeri yang lebih aku cintai daripada negeri engkau. Kan hanyar mangucap dua kalimah syahadat, sudah dirubah Allah parasaan sidin, parasaan Sumamah ibnu Utsal, kaya itulah nang terasa. Kadada muha nang lebih dicintai, dan ini mudah-mudahan jua masuk ka dalam hati kita barataan nah. Kadada muha nang lebih dicintai di dalam hati kita kecuali muhanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadada agama nang lebih kita cintai kecuali agama Islam. Kadada negeri nang lebih dicintai kecuali negeri di mana di situ terkandung jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Madinah Munawwarah. Nya bilanya kaya itu ja lah, bila kita tuh kaya itu kawa tuh, walau kita mati di mana-mana kah, itu kaina tuh di dalam hari kita dikuburakan tuh dipindah itu, ditatayakan jasad kita tuh sudah parak lawan Rasulullah. Kan jadi kada tasalah tuh sebahagian wali-wali Allah tuh baucap, "Ya Allah, kumpulakan ulun dengan sahabat Rasulullah di Baqi." Ternyata matinya kada di Baqi, matinya di banuanya, tatapi kaina Allah mangumpulakan al mar'u ma'a man ahab. Di situlah takumpul wali-wali Allah Ta'ala. Di parak Rasulullah, di sekitar Masjid Nabawi, di situlah. Walaupun kada kalihatan secara zahir kubahnya di anu, kuburnya di anu. Lalu Nabi manakuni, "Wahai Sumamah, sebenarnya tujuan ikam handak ka mana?" "Ulun sebenarnya handak umrah." Hanya urang kafir umrah jua bahari ta, cuma caranya aja berbeda ta. Nah, lalu waktu itu taguring di jalan, ditangkap oleh sahabat-sahabat pian. Nah, ini kisahnya sakalinya ta. Nah, dan ini dari Bani Hanifah, bukan daripada Bani Ka'ab tadi, Bani apa tadi, Bani apa tadi nang diserang oleh Nabi tadi? Bani Asad bin Kilab, ya Allah. "Sakarang napa nang pian parintahakan? Ulun siap." Nah, ujar Sumamah. Ujar Nabi, "Tarusakan umrah ikam, salasaiakan karena ikam sudah baniat handak umrah. Tarusakan aja. Kaina imbah sudah tuntung umrah, silahakan ikam bulik, lalu lajarilah kaum ikam agama Islam." Nah, lalu dilajari satumat, paham sudah agama Islam, nang sederhana aja, napa-apa nang disuruh, napa-apa nang dilarang, dilajari ulih Nabi. Dan itu keistimewaan tuh bilanya Nabi malajari kada lawas, satumat aja, tapi ingat, kada pernah lupa lagi urang nang dilajari Nabi. Lawan guru tuh kaya itu jua ulun kaganangan, ada urang kada tahu napa-apa, kada tahu Fatihah kada bisa, napa kada bisa. Islam jua pang, cuma buhan preman batubat. Imbah dilajari Nabi, ujarnya tuh nya dasar kada mau lupa lagi, dilajari ulih guru baudu kaya ini jar sidin, langsung dilajari sidin, dibawa sidin ka kamar mandi, lajari baudu, dilajari Fatihah, dilajari bacaan sambahyang, sederhana aja, sakadar Fatihahnya aja. Cuma jarnya imbah itu langsung kada pernah lupa lagi, salajur aja bulik tuh langsung sambahyang, kada maninggalakan lagi kan, satumat aja cara inya, inya kaya ada istimewa diberi Allah kalabihan lah. Nah, walhasil tulaklah ini tadi ka Makkah untuk menyelesaikan, untuk menarusakan umrahnya. Di Makkah itu langsung disambut oleh tokoh-tokoh Makkah, di antaranya Abu Sufyan. Dan karena ini termasuk tamu besar nang datang ke Makkah melaksanakan umrah. Jadi diistimewaakan daripada nang lain, bukan sebagai umrah biasa, tetapi ini adalah pemimpin daripada Bani Hanifah. Lalu dihormati, dijamu dahulu sebelum inya tawaf. Sesudah siap, hanyar dikawal pulang tawafnya. Nah, cuma ketika tawaf ini katahuan urangnya, di situlah ada perbedaan bacaan menuju, apa ngarannya, menuju Ka'bah. Nah, talbiyah ngarannya, di situ ada perbedaan antara talbiyah orang Islam dengan talbiyah orang kafir. Nah, walaupun sebahagian sama, cuma di antaranya kayak itu tuh lah. Kalau talbiyah orang Islam, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Nah, sampai di situ aja. Adapun orang kafir itu bertambah sesudah la syarika lak, illa syarikan huwa lak, la tamliku wa ma malak. Itu tatambahannya. Tidak ada sekutu bagi engkau, itu la syarika lak. Sampai di situ aja, tidak ada sekutu bagi engkau. Selesai, titik. Tetapi kalau orang kafir, tidak ada sekutu bagi engkau kecuali sekutu milik engkau sendiri. Artinya ulahan pian jua sekutunya. Dia kada memiliki apa-apa, tetapi pianlah pemiliknya. Dan maksudnya Allah jua nang menyuruh menyembah patung-patung itu sebagai wasilah untuk sampai kepada Allah. Ujarnya, padahal itu ulahan saurang dan kada diakui oleh Allah. Nah, di situlah ketika Sumamah ibnu Usal ini tadi membaca talbiyah, inya bamandak aja sampai la syarika lak, kada hakun lagi mananambahi itu. Lalu sudah curiga ini orang-orang anu ini, apakah ikam murtad ja, apakah ikam sabata, apakah ikam keluar daripada agama nenek moyang? Aku kada keluar, kada murtad, kada, nya dianggap sabata tuh sebagai orang jahat. Orang yang sudah murtad kalau bahasa kita kada, bal uslim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku sudah masuk Islam, aku sudah mengucap dua kalimat syahadat. Nah, lalu langsung aja ini nang mantuk pengawal tadi berubahlah jadi polisi nang galak balaluan, ditangkap, dipasung balaluan di karut. Dibawa ke hadapan pemimpin-pemimpin Quraisy. Lalu disimpulakan oleh Abu Sufyan dan lain-lain, ini amunnya kita lapas, ini amunnya kita biarakan bulik, berarti inya nih tahu kisahnya sudah nah. Asalnya ditangkap oleh orang Islam, dibawa ke Madinah, ternyata malah masuk Islam di Madinah. Dan ini kayaknya banyak tuntung umrahnya akan bulik ke Bani Hanifah. Dan Bani Hanifah ini urangnya saling banyakan, tantaranya aja 100.000. Amun ini bulik lalu inya berdakwah ke Bani Hanifah, ini berbahaya. Jadi kita tahan aja, kita kurung aja, kita tawan. Nah, maka ditawanlah di Makkah. Nah, tetapi, nah, di sini pulang dengan diam-diam Sumamah ini mengirim surat ke kampungnya, yaitu ke Bani Hanifah. Nah, surat itu berisi perintah jangan lagi dikirim ke Makkah bahan makanan. Tahan, jangan lagi dikirimi gandum ke Makkah. Nah, langsung aja mulai hari itu tuh surat datang, langsung ditahan, kadada lagi kiriman gandum ke Makkah. Takajut orang Makkah, napa maka kada datang hari ini gandum? Lalu tahu ini Sumamah nang melarang ini. Nah, lalu panik aja nya, kayak itulah keadaan tuh bilanya sudah mendengar ini cagar ngalih, itu badadas aja nang betoko kada bejual lagi, ada nang memburung, ada nang anu, paniklah, lalu haraga langsung naik. Mulai hari itu aja sudah nang mana talambat kada bamakanan. Terjadi kekacauan luar biasa. Han, beberapa hari aja tuh sudah terjadi kelaparan di Makkah. Han, lalu akhirnya mereka mengaku aja kadada jalan nah, amun kada dilapas. Han, pulang tuh saurang jua nang bapikiran tadi handak manawan ini, alasan ditawan tadi karena amunnya dilapas kaina malah ditakutakan Bani Hanifah kaina masuk Islam, berbahaya. Sakalinya imbahnya ditawan malah akibatnya saurang kalaparan berataan. Lalu akhirnya maka itu kita lapas saja dengan syarat supaya inya memerintah kepada Bani Hanifah supaya mengirim pulang gandum, pasokan gandum dikirim pulang ke Mekah. Lalu didatangilah oleh Abu Sufyan, "Wahai Sumamah, hari ini kami melapasakan ikam. Cuma dengan syarat tolong kirimakan pulang. Ini banyak sudah rakyat Mekah kelaparan. Kirimakan pulang gandum ke sini." Ujar Sumamah, "Aku kada mengirim gandum kecuali aku dapat izin daripada Rasulullah." Nah, ini sudah mulai tegas saja Sumamah. "Jadi biarakan aku ke Madinah dahulu, aku hendak menemui Rasulullah." Maka dilapaslah Sumamah, lalu tulaklah Sumamah menuju Madinah. Lalu bapadah lawan Nabi, "Wahai Rasulullah, kaini-kaini nang ulun alami, kayapa kisah?" Ujar Nabi, "Biarakan inya kelaparan." Dan bujuran, habis sudah nang ada kacau napa kerusuhan macam-macam ngarannya tu. Nya kaitulah mun sudah kada ada bahan pokok itu bahaya banar ternyata sampai kada ada bebaras di mana aja tuh terjadi tuh. Karusuhan luar biasa. Kan baras larang aja bisa kacau ya kalo, apalagi nang ini kada ada sama sekali. Parampukan napa aja tuh orang sudah nekat banar itu, panik nang kaya itu, baulah kacau luar biasa. Sampai akhirnya Abu Sufyan kada ada jalan kecuali datang ke Madinah memohon kepada Rasulullah. Nah, lalu datang dengan beberapa orang. Kalau dahulu, padahal hanyar aja beberapa bulan nang lalu datang dengan 10.000 tantara dengan sombongnya hendak mahancur Madinah. Sekarang memohon-mohon kepada Nabi supaya Nabi jangan lagi manahan baras nang datangan apa gandum nang datang dari Yamamah. Padahal saikung ini aja hanya Sumamah aja nah ada orang situ belum masuk Islam lagi. Tapi kaitulah Allah sebenarnya nang hendak menunjukakan kekuatan. Nah, ini agama Islam ini agama Allah. Jadi bukan banyaknya orang Islam, bukan kuatnya orang Islam, tetapi barang siapa melawan agama Islam itu sebenarnya melawan Allah Ta'ala. Permasalahannya itu kadada nang kawanya, siapa nang kawa melawan Allah Ta'ala. Nah, jadi Allah di balik semua pembelaan kepada orang Islam. Nah, di situlah nang Nabi kita maras. Nah, melihat apalagi tahu di situ walaupun musuh nang paling besar Quraisy itu, tetapi dari satu sisi pulang Nabi sendiri orang Quraisy jua, artinya kula-kula Nabi jua pulang nang sedang kelaparan, nang sedang kekacauan. Di situlah rahmatnya Rasulullah nang timbul pulang, marasnya Nabi kita. Nah, lalu Nabi memerintahlah kepada Sumamah tadi, ayo kaitu jar Nabi, kita maafakan aja, biarakan, kirimi pulang. Nah, lalu mulai dikirimlah pulang, hanyar tenang di kota Makkah. Nah, tetapi dari situ tahu sudah orang Makkah kada kawa macam-macam lagi lawan Nabi. Nah, bahkan sekarang kekuasaan seakan-akan sudah berbalik, sudah di tangan Nabi. Nah, orang Islam sudah mulai bangkit. Nah, bahkan di situlah nang ujar Nabi, perang Ahzab kemarin itu terakhir. Terakhir Quraisy menyerang kita. Sesudah ini kadada lagi Quraisy menyerang kecuali kita aja lagi nang menyerang. Nah, jadi tinggal mahadang perintah aja lagi, amun Quraisy kadada harapan lagi wani menyerang Makkah. Karena sudah bergabung lawan orang nang saling banyakan aja kada berhasil. Nah, cuma tinggal mahadang orang Islam aja lagi dapat perintah dari Allah untuk menyerang Makkah, untuk menaklukkan Makkah, maka tinggal kehancurannya aja lagi, keruntuhan aja kekuasaan orang Makkah. Nah, itu tadi satu peristiwa kecil asalnya entah, yaitu 30 orang ditugasakan oleh Nabi menyerang atau memberi pelajaran, nah, kepada Bani apa tadi ngarannya? Bani Bakar, Bani Asad kah? Bani Bakar kah? Di antara ini banyaklah peristiwa-peristiwa. Peristiwa-peristiwa nang terjadi di antara Ahzab itu kaina nang besar seterusnya, peristiwa besar seterusnya itu adalah Bai'atul Aqabah. Ah, kada, bukan Bai'atul Aqabah. Perjanjian Hudaibiyah. Jadi ada perjanjian Hudaibiyah. Nah, antara perang Khandaq lawan perjanjian Hudaibiyah, di situlah banyak terjadi peperangan-peperangan Nabi, walaupun kadada peperangan besar. Nah, tetapi isinya nang secara umum di sini banyak banar peperangan-peperangan nang disebut dengan Ta'dibul Ahzab tadi, memberi pelajaran kepada orang-orang nang bergabung di dalam Ahzab itu. Jadi banyak itu kisahnya, cuma itu salah satunya aja lagi. Ada salah satu nang lain lagi misalnya tuh lah, itu Nabi sendiri. Ada Nabi sendiri memimpin 200 pasukan. Untuk menyerang Bani Lihyan ngarannya, ada Bani Lihyan. Bani Lihyan itu sebenarnya kada termasuk, itu malah di sebelah Makkah jauh. Jadi meliwati Makkah. Di situ satu tempat nang disebut dengan Ma'ur Raji. Jadi Ma'ur Raji itu ada sahabat-sahabat Nabi nang anam orang nang dibunuh, dikhianati. Ada satu kampung, satu kaum nang minta kirimi guru-guru Al-Quran, dikirim Nabi anam orang. Nah, nang ada sudah tadahulu kisahnya, nang di situ anam orang itu malah dibunuh oleh dua suku Abdal lawan Harah, lawan Qarah. Nah, Nabi kita ini bermaksud hendak memberi pelajaran jua kepada orang-orang nang berkhianat inilah. Itu Nabi menyiapkan pasukan 200 dan langsung dipimpin oleh Nabi sendiri. Nah, itu salah satu daripada peristiwa-peristiwa di tahun ke-6 Hijriah. Jadi ada ghazwah ngarannya nang tadahulu tadi, sariyah, sariyah tadi kan itu Nabi kada umpat. Ada, nah ini Nabi umpat ghazwah, ghazwah Bani Lihyan ngarannya. Itu Nabi seorang memimpin. Tetapi ternyata orang-orang di situ, orang-orang di daerah situ sudah kada ada lagi, sakampungan kada ada lagi. Nah, habis. Kenapa? Mereka sudah takutan badahulu mendengar Nabi hendak menyerang ini, bukahan. Lalu ketika bebulik Nabi, sudah itu dasar kada ada lagi, bahkan Nabi sempat berdiam di kampungnya itu, dipasang Nabi kemah bemalam dua malam di situ. Tanda bahwa itu kampungnya sudah dikuasai Nabi, orangnya sudah bukahan. Dan kalah sudah jelas lawan orang Islam, kaytu mereka ketakutan. Lalu ketika Nabi bulik, nah buliknya ini melewati parak banar lawan Makkah. Nah, di situlah ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, salah satu daripada pasukan Nabi, ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Wahai Rasulullah, kita ini parak banar sebenarnya lawan Makkah. Izinkan kami, nah, dengan beberapa orang, sekitar lima enam orang, untuk memasuki kota Makkah." Nah, padahal ini musuhnya zaman perang, masa perang. Nah. Lalu diizinkan oleh Nabi. Jadi Nabi mahadang di luar Mekah. Lalu beberapa orang ini dipimpin oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu masuk sampai ke tanah haram, sampai ke Mekah. Kada apa-apa, sakadar masuk banar aja. Imbah sudah masuk tadi baranai satumat, imbah itu kaluaran ai pulang. Untuk menunjukakan bahwa pasukan Nabi sudah wani masuk ke kota Mekah dan kadada nang menyerangnya. Artinya kadada orang Makkah kada kawa mambila napa-apa walaupun Nabi kada menyerang. Cuma inilah untuk menunjukakan napa kebesaran Islam. Nah, lalu Nabi bulikan pulang ke Madinah, kaya itu lah. Jadi tadi cuma sakadar memberi pelajaran-pelajaran kaya itu aja, kada terjadi peperangan apa-apa. Ada satu peristiwa lagi di tengah perjalanan, Nabi kita tiba-tiba aja bebilok ke pinggir jalan. Nah, ini ada satu nang mengejutkan sahabat tah. Imbah itu lalu Nabi turun daripada tunggangan sidin. Turun daripada tunggangan, lalu Nabi mamaraki sebuah kuburan. Nang kuburannya itu bakas bahari banar, kuburan lawas. Lalu Nabi duduk di pinggir kubur itu dan manangis luar biasa tangisan Nabi. Kada pernah sahabat melihat Nabi manangis nang kaya itu kecuali pada saat meninggalnya Sayyidina Hamzah di Uhud. Nangis luar biasa Nabi kita. Sampai kadada nang waninya baparak kecuali Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Imbah sudah pina tanang Nabi, hanyar Sayyidina Abu Bakar Siddiq nang mamaraki. Nah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq nang batakun, "Ada apa wahai Rasulullah? Kanapa maka pian menangis? Kami kada pernah melihat pian menangis kaya ini kecuali di waktu meninggalnya Sayyidina Hamzah." Ujar Nabi, "Ini adalah kubur ibuku Aminah bintu Wahab." Nah, jadi kisahnya bahari Nabi kita ketika umur 6 tahun, kan 4 tahun di Bani Sa'ad lawan Halimatus Sa'diyah, hanyar diatar 5 tahun, umur 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, 2 tahun itu bersama lawan mama sidin. 4 tahun, jadi malah lawas lawan Halimatus Sa'diyah daripada lawan mama saurang. Lawan mama saurang 2 tahun aja. Dan ketika sudah umur 6 tahun, dibawalah oleh Siti Aminah tulakan ka Madinah. Nang gasan napa? Ziarah ka kubur abah. Kaya itu tu lah, ziarah ka kubur abah. Nah, karena kubur abah sidin di Madinah, di perkampungan Bani Najjar. Karena waktu garing, waktu badagang, sebenarnya handak badagang Abdullah nih ke negeri Syam. Tetapi sampai di Madinah, kan melewati dari Makkah, taliwati Madinah dahulu, sakalinya garing. Jadi tapaksa kada kawa umpat badagang, jadi kada sampai ke negeri Syam tu, kada sampai, tamandak di Madinah, lalu ditinggal di Madinah, dirawat di perkampungan Bani Najjar. Bani Najjar ini kebetulan memang bakaluarga jua, ada hubungan kaluarga, karena Bani Najjar itu adalah mama daripada Abdul Muttalib. Hasyim, abahnya Abdul Muttalib itu babini urang Bani Najjar. Nah, lalu malahirakan Abdullah. Jadi artinya mamanya Abdullah ini urang Bani Najjar, urang Madinah, abah urang Makkah sabujurannya kaya itu. Nah, dan bahkan ini urang nang paling mulia di anu, paling mulia di Madinah itu adalah Bani Najjar. Sabagaimana paling mulia di Makkah adalah Quraisy dan Bani Hasyim. Jadi ini anaknya Hasyim saurang nang ngaran Abdul Muttalib itu dikawinakan lawan paling mulia daripada Bani Najjar bibinian. Jadi malahirakan Abdul Muttalib. Dan Abdul Muttalib itu sendiri mulai kakanakan itu badiam lawan mama sidin, lawan mama sidin di Madinah. Nah, tetapi ketika sudah diperluakan oleh urang Makkah jadi pamimpin, nah lalu diambili oleh Muttalib, ngarannya Muttalib ini nang maambili. Kaya itu kan dahulu sudah pernah rasanya dikisahakan tentang Muttalib itu anak Hasyim jua. Nah, lalu dikira urang ini budaknya Muttalib, padahal kamanakan oleh Muttalib, anak daripada Hasyim. Ada Muttalib tadi mamarina, sabujurnya Muttalib itu mamarina, ading oleh Hasyim, kamanakan. Lalu dikira ngaran sidin Syaibah. Nah, lalu imbah bulikan daripada ziarah ka, jadi Nabi masih ingat, aku jar Nabi masih ingat di Bani Najjar ketika umur 6 tahun. Bahkan aku balajar bakunyung di situ. Nah, karena di Bani Najjar itu ada kulam. Adapun di Makkah kada ada banyu sama sakali. Nah, kalau di Madinah kan masih ada kulam-kulam lagi nya tanah. Amun di Makkah batu pasir saja. Dan Abu Ayyub Al-Ansari itu dari Bani Najjar. Nang Nabi bamalam tu badiam kan di rumah Abu Ayyub tuh. Itu dari Bani Najjar. Nah, bulikannya di tangah jalan garing mama sidin. Lalu maninggal di tangah jalan. Nah, lalu dikuburakan di situ. Nah, walaupun umpat rombongan urang Mekah jua nang lalu di Madinah nih, handak bulikan dari Madinah manuju Mekah. Nah, lalu garing maninggal, dikuburakan di situ. Nah, lalu napa, Nabi kita bulik cuma lawan Ummu Aiman. Ummu Aiman ini budak daripada Abdullah, nah, nang diwarisakan gasan Nabi. Nah, di situlah kisahnya tadi Nabi itu nang menangis Nabi, ujar, ini ujar Nabi kubur mamaku Aminah. Nah, dan aku ya nang kaya anak tadi pang, rahmatul walad li ummi. Jadi aku menangis tadi karena ini rasa sayang seorang anak terhadap ibunya. Itu kalau di dalam hadisnya ujar Nabi, aku minta izin kepada Allah untuk ziarah ke kubur ibuku dan Allah mengizinkan. Lalu aku minta izin untuk memintakan ampun dan aku tidak diberi izin. Kenapa maka kaya itu? Karena waktu itu Aminah itu belum, kada masuk di dalam agama Islam, belum agama Islam ada lagi. Nah, jadi kada boleh memintakan ampun kepada orang nang kada mengucap dua kalimat syahadat. Itu hukumnya tuh. Walau mama kita saurang, itu lalu satu pelajaran hukum agama banar aja di situ tuh. Walaupun nang ngaran urang patrah, zaman patrah itu kada ada hukum apa-apa kaya itu tuh. Cuma kada boleh kita memintakan ampun karena belum termasuk urang beriman. Nah, walaupun menurut keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah kaya itu tuh, urang-urang nang di zaman patrah itu kada disiksa. Nah, walaupun inya kafir karena memang belum ada peraturan apa-apa, barataan kena diampuni Allah. Han, cuma derajatnya lebih rendah daripada orang nang beriman, tetapi jauh lebih untung daripada orang nang sampat datang Nabi tapi kada beriman, kafir ngarannya, neraka. Han, ada orang di zaman fatrah itu, han, termasuk abah Nabi, apa ngarannya, kai sidin Abdul Muttalib, ya kalo lah. An mama sidin kaitu jua. Tetapi ada di antara ulama nang menyebutkan bahwa sebenarnya orang-orang nang dekat lawan Nabi itu, termasuk nang terutama abah lawan mama sidin itu, termasuk nang dihidupkan oleh Allah, lalu mereka mengucap dua kalimat syahadat lalu hanyar dimatiakan pulang. Ya, walaupun itu dasarnya kada kuat, itu tuh artinya hadisnya kadada nang sahihnya. Tetapi itu boleh jadi terjadi kaitu, itu karena napa? Karena kehormatan Rasulullah. Jadi ada tuh ulama nang menyebutkan orang-orang nang disayangi oleh Nabi itu dihidupakan oleh Allah, lalu mereka mengucap dua kalimat syahadat sehingga kena takumpul jadinya di dalam umat Rasulullah. Nah, itu di antaranya abah lawan mama sidin itu, kalau di dalam kitab-kitab maulid-maulid tuh ada tuh disebutkan itu tuh. Ada lagi nang di apa ngarannya, diutus oleh Nabi, di antaranya lagi itu ada kepada satu suku jua, Bani Asad tadi itulah. Itu ngarannya, lang dulu mengatakan. Ada seseorang nang diutus oleh Rasulullah. Ukasyah. Nah, ada Ukasyah ngarannya. Ada duanya lah, dua Ukasyah lah. Ukasyah ibnu Husain. Ibnu Husain. Ukasyah ibnu Husain. Bani Asad. Nah, ini nang ngaran, ini nang Bani Asad, nah ini. Bani Asad ibnu Kilab nih. Ukasyah itu urang Bani Asad jua. Bani Asad ini salah satu nang berkhianat, taumpat mamarangi Nabi di Ahzab, di Khandaq. Sementara ada bubuhan Bani Asad sendiri nang masuk Islam. Nah, yaitu ngarannya Ukasyah. Ukasyah inilah nang disuruh oleh Nabi memerangi, mendatangi apa ngarannya, kaumnya seorang. Nah, dengan beberapa orang pasukan. Lalu tulaklah Ukasyah. Sakalinya apa? Sakalinya sampai ke kampungnya, saikung kadada urangnya di kampungnya, habis berataan. Annya kaya itulah, sama-sama anu nah, sama-sama apa ngarannya, beisian mata-mata. Jadi Nabi banyak jua beisian mata-mata, orang-orang kafir pun beisian mata-mata. Kalau diserang, jadi ada tuh sudah dari manakah nang tahu bahwa ada pasukan nah handak menyerang. Jadi ketika sampai ke situ, kadada saikung-ikung lagi urangnya, puang sama sekali, hartanya kadada, urangnya kadada, habis kosong kampungnya. Dan itu nang membingungakan tadi, tuhuk ni mencari bakuliling sampai akhirnya tadapat seseorang. Nah, tadapat seseorang nang kawa atau ditangkap orang nang lamah. Nah, ini nang kada tapi laju bukah lah jaka anu nih, ini nang dapat menangkap saikung, inilah nang ditawan oleh Ukasyah. Nang ditawan oleh Ukasyah. Lalu ditangkap. Lalu ditakuni, kada mengaku ini, mana bubuhan urangnya, kemanaan, hartanya mana, kada tahu. Amun anu, ujar Ukasyah, kita bawa ke Madinah aja. Di tengah perjalanan ketika hendak dibawa ke Madinah ini berpikir, munnya dibawa ke Madinah bisa disumbalih urang kena aku di Madinah nah. Nah, lalu berucap, amunnya aku mamadahakan lah, aku hakun ai mamadahakan di mana Bani Asad ini menyembunyiakan hartanya, tapi syaratnya aku dilapasakan. Ayo, ujar Ukasyah. Nah, karena ya, nang penting ada bawaan nih buat harta rampasannya. Nah, lalu menunjukakan, sakalinya saling jauhan. Saling jauhan berjalan beberapa pal. Kadada haja, balum haja lagi sampai, sampai Ukasyah ini mangira nih cagar bakaramput dan anak. Napa maka saling jauhan kadada haja. Sudah muyaknya kita berjalan nih, kangangalan sudah saling jauhan, sadang bamandak nih, sadang kita sumbalih aja sudah nih, jar Ukasyah, karamput aja. Kada, ujar anu, parak sudah, parak, kada percaya, suruh seseorang lihati sebelah gunung. Jadi situ sudah parak banar gunung, sakalinya diutus oleh Ukasyah seseorang untuk melihati, sakalinya di sebelah gunung itu lembah nang saling luasan, hibak lawan unta dan kambing daripada Bani Asad tadi. Kada kawa dihitung lagi kambingnya saling banyakan. An sakalinya inya menyembunyiakan di situ. Jadi memang tadi Bani Asad bin Kilab itu napa? Itu anu, beisian ternak saling banyakan itu nah. Dan itulah nang berhasil dibawa ke Madinah. Nah, jadi itu maangkutnya aja saling tuhukan itu, saling berapa ribu kambing lawan unta. Nah, itu di antara peristiwa-peristiwa. Nah, ada sabuting lagi lah. Sabuting peristiwa ini di luar daripada kisah ini tadi. Ada satu suku jua, nang suku ini memang taumpat di dalam peperangan Ahzab. Tetapi Nabi kada pernah mangirim tantara ke sini karena suku ini memang terlalu berat untuk dilawan, yaitu ngarannya Ghatafan. Jadi Ghatafan itu salah satu nang taparak lawan Madinah dan paling banyak karena tantaranya aja sebenarnya jumlahnya 10.000. Tantaranya tuh 10.000. Nang dikirimnya umpat ke Ahzab itu sekitar 4.000. Jadi itu 4.000 tantara di Ahzab itu bubuhan Ghatafan aja lawan Sulaim dan lain-lain jumlahnya 6.000 kan, bubuhan Abu Sufyan 4.000 jumlahnya 10 sama. Nah, dan ini memang Nabi memperhitungakan jua menyerang Ghatafan ini terlalu berisiko, orangnya saling banyakan juga. Nah, tetapi nang terjadi malah pulang Ghatafan ini sukunya ini jaka kita suku preman, suku perampok, inya kadada usaha napa-apa kecuali merampok suku-suku nang lain. Itu aja. Pemimpinnya aja disebut ujar Nabi napa yo, al-ahmaq al-muta' itu kalau istilah Nabi bungul. Nah, kayak itu ahmak tuh bungul, tapi diasi urang pandirnya. Itu ini satu gambaran memang banyak sebenarnya pemimpin-pemimpin urangnya kada pintar. Tapi bilanya pamilu manang, banyak pendukungnya, aneh jua dah. Ada nang pintar tuh banyak aja, cuma kalah nang pintar gara-gara napanya banyak duit di antaranya, boleh jadi kayak itu tuh lah. Kan kalau rajaki tuh kada ada sangkut paut lawan akal ya lah. Cumanya sangkan orang bila inya bila sugih sangkan orang pintar. Padahal banyak sugih tuh bungul, banyak. Masalah rajaki banar aja. Makanya ujar ulama, seandainya rajaki itu ada sangkut pautnya dengan akal, niscaya sapi mati kalaparan. Karena sapi bungul, tapi sapi lamak pada manusia. Artinya manunjukkan bahwa rajaki itu kada ada sangkut paut lawan akal. Cuma kadang-kadang kita bilanya malihat sugih, oh, berartinya pintar mencari duit, parasa kita. Padahal itu bukan masalah pintar mencari duit. Banyaknya orang nang pintar kada ada rajakinya, tetap susah. Kada ada sangkut paut lawan utak, lawan akal, lawan kepintaran, lawan kecerdasan, kada ada sangkut paut. Nah, itulah tanda. Ini di Amerika nih, di demo orang kalau lah Donald Trump ngaran. Nya kada pintar orangnya, bungul. Tapi manangnya sugih. Al-Ahmaq Al-Muta' ngarannya telah. Al-Uyainah, Uyainah kah ngarannya tah? Nah, lalu inya mengirim anaknya. Anaknya nang dikirim untuk merampok. Jadi ada beberapa pasukan. Nah, kali ini malah nang dirampoknya itu mengarah ke kota Madinah. Nah, walaupun di luar kota Madinah, di luar kota Madinah itu memang di situ ada padang rumput nang luas, lalu di situ banyak ternak-ternak orang Madinah diatar keluar kota itu tadi di situ. Jaka kita di situ anu lapangan rumput lah, jadi masing-masing. Dan bahkan termasuk di situ ada untanya Rasulullah waktu itu tuh dikirim ke situ jua supaya inya makan di padang rumput nang luas. Dan bahkan ada waktu itu orang berdua laki bini daripada orang Islam nang lagi bakabun di situ. Nah, tiba-tiba datang pasukan daripada Ghatafan. Nah, dirampoknya berataan dan dibunuhnya nang lalakian itu tadi, nang lagi bakabun itu tadi, bininya ditawannya. Harta berataan nang ada, kambing lawan apa ngarannya, lawan unta nang ada di situ, lalu dirampoknya, dibawanya. Nah, pada saat itulah ada nang sampat melihat itu lalu bakuriak. Nah, lalu bakuriak ini minta tolong, bukah ke kota Madinah. Ada seseorang sahabat ngarannya Salamah ibnul Akwa. Itu Nabi saurang mamadahakan, ujar Nabi, sebaik-baik tantara nang bajalan batis, sehebat-hebat tantara nang bajalan batis ngarannya Salamah ibnul Akwa. Nya tantara ini ada dua macam, ada nang batunggangan kuda, ada nang bajalan batis. Adapun sebaik-baik nang batunggangan, ujar Nabi, ngarannya Abu Qatadah. Itu anu sahabat Nabi itu. Paling harat sudah manunggang kuda, bakalahi di atas kuda, ngarannya Abu Qatadah. Adapun nang bajalan batis, lawan kada batunggangan, itu ngarannya tadi Salamah ibnul Akwa. Salamah ibnul Akwa ni walau inya bajalan batis, cuma bahanu kawa manyasahi urang nang bakuda. Inya juara bukah, kaitu haja tuh bahasa kita tuh. Kada pernah ada nang kawa mangalahkan. Biasa balalajuan bukah urang bakuda, inya bukah maka laju inya. Nah, cuma kudanya takana nang kada tapi laju banar jua pang maksudnya tuh. Sampai kaitu dasar bujuran tuh biasa inya balalajuan dan kalah urang nang bakuda tuh, pernah terjadi kaitu tah. Kan cuma kan itu manunjukkan kaya apa kalajunya, kada tahu jua ulun tuh, jakanya ada wayah ini kira-kira umpat pertandingan manang tarus. An itu nang pamulaan malihat tadi bukah ka Madinah, lalu mamadahakan lawan Nabi bahwa dirampok urang, ada perampok bubuhan Ghatafan kaitu tah. Imbah itu, imbah sudah sampai beritanya tadi, inya langsung babulik manyasahi, han, ini nah, disasahinya bubuhan nang sudah mambawa harta tadi tah, dan batamuan. Han, bukah haja. Jadi lalu Nabi ini mandangar kaitu tadi, ada perampok tadi dari Ghatafan nah. Lalu Nabi manyiapakan, dikiau Nabi nang parak, kebetulan ada tuh siapa tadi, Abu Qatadah tadi tuh. Ayo jar Nabi, cari kakawanan ikam, siapakan, kaina aku manyusul. Nah, jadi lalu ada tiga pasukan. Pasukan nang pertama saurangan. Bukah haja pulang, ngarannya Salamah Ibnul Aqwa, manyasahi bubuhan Ghatafan tadi saurangan haja, bukah. Lalu nang kadua, nah di balakangnya inilah Abu Qatadah dan kawan-kawan tadi sekitar 10 urang atau kurang kaitu nah. Hanyar kaina nang tadudi Nabi parlu manyiapakan pasukan. Nah, lalu rombongan nang katiga datang. Nah, Salamah nang ini tadi batamuan sampat tadapatnya manyasahi haja padahal bukah haja. Sampat malihat karena ini kada kawa laju jua pang, banyakan kambing nang dibawa, banyak napa unta nang dibawa nah. Nah, lalu inya langsung imbahnya batamuan langsung dipanahnya aja. Imbahnya dipanahnya malihat ini ada nang mamanah lalu dibabulik ai ini pasukannya sebahagian nih daripada Ghatafan nih. Ini bukah basimpan ka higa manakah, bukah luncat-luncat nang kaya minjangan itu pang. Kada kawa nih mangapung saurang bakuda, nang ini saurangan baanu beberapa ikung kada kawa manangkap. Lalu kaina imbahnya sudah hilang urangnya nih, basimpan di manakah, bulikan ini disasahinya pulang, dianuinya pulang, dipanahnya pulang, itu terus berulang-ulang sampai ini paham, urang-urang Ghatafan ini paham, inya ini sakadar memperlambat perjalanan kita. Musti di balakangnya nih ada, inya sambil mahadang-hadang kakawanannya nah handak menyerang. Ini berbahaya, ini jangan kita layani ini. Amun aur maurusi nang saikung, kaina malah pasukan bantuan datang. Hanyar paham. Amun kaitu, kaitu aja aja. Betinggal. Nah, lalu tinggallah ampat urang nang jagau-jagaunya. Ampat urang nang lain disuruh betarus. Nah, dan kaya itulah tadi nang baampat inilah nang kawa manahan Salamah ini tadi, sehingga Salamah kada kawa lagi maaur-aur nang lain bulikan ka Ghatafan. Nah, tetapi ternyata kada lawas imbahnya Salamah ini bakalahi lawan nang baampat ini, nang sambil ya mahindar haja pang nyata. Datanglah bantuan pasukan daripada Abu Qatadah dan kawan-kawan tadi nih, rombongan nang kadua ini datang. Nah, dan ketika sudah berhadapan Abu Qatadah ini, ujar Nabi tadi, sebaik-baik orang nang berperang di atas kuda. Nah, lalu dengan pasukan ini kalahlah nang baampat tadi, terbunuh saikung. Saikung ini anak daripada pamimpin Ghatafan tadi. Terbunuh saikung, nang tiga ini langsung bukahan aja. Nah, lalu imbahnya sudah bukahan nang batiga ini disasahilah oleh Abu Qatadah. Nah, lalu nang saikung ini, nang saikung nang sudah mati, itu kan peraturannya seluruh harta nang ada, pakaiannya, baju besinya, kemudian senjatanya itu milik siapa nang mambunuh, itu peraturan di dalam peperangan tah. Abu Qatadah ini kada sawat lagi apa ngarannya, maambili barang-barangnya ini, cuma ini ampunku jarnya jaka basakita kaya itu tuh, karena aku nang mambunuh. Lalu inya membawa surban kaya surban ulun nah, ini ditukupakannya ka mayat nang sudah dibunuhnya tadi, lalu inya tarus manyasahi pasukan nang bukahan itu tadi. Nah, Nabi datang dengan rombongan nang lain, sahabat-sahabat banyak, itu melihat bahwa ini adalah salendang Abu Qatadah menukupi seorang mayat. Barataan sahabat, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu Qatadah meninggal." Padahal ini tantara terbaik kita ini, paling harat bakalahi di atas kuda, kanapa maka sampai kalah ini? Ujar Nabi, itu lain Abu Qatadah, itu nang dibunuhnya Abu Qatadah, inya sakadar mancirii. Nabi langsung tahu, padahal kada malihat lagi. Buka haja Nabi, imbah dibuka dasar lain jua ai. Oh, berarti ini sakadar ciri banar haja. Nah, lalu taruslah Nabi manyusul, batamuan lawan Abu Qatadah di situ, batamuan lawan siapa tadi, Salamah Ibnul Aqwa dan lain-lain. Nah, sakalinya sudah hilang, musuhnya sudah kada tadapat lagi. Nah, lalu Nabi datang bertamu lawan pasukan nang, dua pasukan nang tadahulu. Kayapa ujar Nabi? Inya sudah bulikan. Ujar Salamah Ibnul Aqwa, "Wahai Rasulullah, beri ulun 100 pasukan kuda, ulun akan menyerang." Ujar Nabinya sudah bergabung lawan tantaranya. Kita talalu berat kalau melawani. Di situ sudah ada 10.000 tantara di kampungnya. Amun nang kita melawan, kalah kita. Nah, cuma sudah berhasil membunuh, bahkan tadi Qatadah sampat, apa, Abu Qatadah sampat membunuh pulang beberapa orang. Nah, daripada, jadi mungkin sekitar tiga atau empat orang itu daripada Ghatafan tadi terbunuh. Nah, cuma Nabi tadi parhitungan jua, mun anggar mambahayaakan, babahaya, lalu kita bulikan aja, ujar Nabi. Nah, lalu ada kisah. Tadi kan ada bibinian saikung nang ditawannya. Tamasuk di antara unta lawan kambing nang diambilnya itu ada untanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unta Nabi ngarannya Qaswa. Milik Nabi barataan bangaran. Unta Nabi bangaran, ngaran unta Nabi Qaswa. Nabi ada baisian padang, ngarannya Zulfaqar. Nabi ada baisian mangkuk, ngarannya Rayyan. Nabi ada baisian kambing, ngarannya Ghaisah. Nabi ada baisian kuda, ngarannya, kada ingat ulun ngaran kuda Nabi nah. Bagal, bagal Nabi ngarannya Duldul. Himar Nabi ngarannya Ya'fur. Kuda Nabi ngarannya Musdajir. Musdajir. Bagal itu antara himar lawan kuda. Nah, jadi ini Qaswa tadi ngarannya adalah Qaswa itu ngaran unta Nabi. Ini tamasuk dirampas, dirampok, sebenarnya perampok itu, Ghatafan tadi perampok. Tamasuk nang dirampok. Nah, lalu pada malam hari inya kan kangalan jua kalo nih untuk merampok tadi guringan. Pada waktu guring itulah bibinian nang ditawannya tadi itu kawa malapaskan diri. Nah, lalu bajalan bagamat. Kada tahu tapi inya ini saling jauhan itu antara Ghatafan tadi tuh, perkampungan Ghatafan itu dengan Madinah jauh banar dan bahkan kada tahu mbah ka mana nih, ka hulu ka hilir kada tahu jua. An tiba-tiba aja tarampak di kegelapan malam, tarampak unta. Ada unta sakalinya. Sakalinya iya unta Qaswa tadi, unta Nabi. Babaya taparak lawan bibinian ini, baparak tahayut, langsung inya baluku. Memberi isyarat bahwa menyuruh bibinian tadi manunggang. An babaya naik bibinian ke atas, badirilah inya dan bajalan. Bibinian ini sendiri kada tahu ampah ka mana ini, lalu berdoa aja, "Ya Allah, tunjukakan jalan ka Madinah, nah ulun kada tahu ka mana bulik." An dan ini kuda, unta Nabi ini nang memang bajalan menuju Madinah. An sampai bibinian itu tadi baucap, "Ya Allah, amunnya nah unta ini nah manuju Madinah, ulun banazar bilanya kena sampai ka Madinah, ulun sumbalih unta ini gasan dimakan oleh fakir miskin di kota Madinah." Dan memang ternyata bujur, sampai tahu-tahu keesokan harinya nampak sudah bahwa makin kelihatan kota Madinah dan akhirnya masuk sampai ke kota Madinah. Nah, jadi satu-satunya nang tabulik harta nang dirampok urang tadi dari Ghatafan ini, dan bibinian tadi satu-satunya memang nang ditawan salamat. Nah, dengan sebenarnya yang jelas pertolongan Allah terjadi kayak itu tadi unta Nabi itu. Nah, lalu bibinian ini betakun, "Wahai Rasulullah, ya kayak apa kisah ulun tadi banazar handak menyembelih unta ini?" Yang pertama tatawa dulu Nabi mendengar tuh, ujar Nabi, "Ikam ni talalu-lalu. Kada bisa banar kah ikam berterima kasih?" jar Nabi. "Inya ni manyalamatakan ikam, maka ikam handak menyembelih." Satu, jar Nabi. Nang kadua, "Memangnya ampun siapa garang untanya?" jar Nabi. "Kada bulih," jar Nabi, kayak itu aja tak. Nah, jadi maksudnya itu satu pelajaran. Nang pertama, nazar itu kada boleh kecuali memang ampun kita saurang, banazar ampun urang. Pian banazar kan bilanya aku napa terkabul, kena aku menyumbalih sapi si anu nang kusumbalih. Kadanya boleh pang banazar tu ampun saurang. Nah, itu pelajaran daripada Nabi. Jadi nazarnya tadi kada dilaksanakan itu, untanya diambil pulang, itu unta Rasulullah. Nah, cuma banyaknya kada tahu pang lagi ya kalo lah, cuma dapat pelajaran. Ada kita ini kan sudah tahu, lalu nah tahu nang ngaran nazar itu lah, supaya tahunya banyak jua nang kada tahu jua nah, padahal sudah lawas banar Islam. Nazar itu adalah suatu pekerjaan nang asalnya sunat, dasarnya harus sunat badahulu. Jadi memang sunat tadahulu. Bilanya sudah sunat lalu kita banazar untuk mengerjakan nang sunat itu, maka nang sunat itu berubahlah jadi wajib ketika dinazarakan. Cuma syaratnya sunat badahulu. Amunnya kada sunat, kada sah jua nazarnya, sama aja sia-sia, pangalingannya kada usah ditunaiakan, kada usah dilaksanakan. Jadi kalau nang sunat tadi misalnya napa? Misalnya kita membaca Quran sunat. Aku misalnya amunnya tercapai hajatku ini, ku handak membaca Quran sakhatam. Nah, itu wajib dilaksanakan. Atau aku handak puasa misalnya 3 hari berturut-turut, kan sunat kalau puasa tuh, atau puasa Senin Kamis misalnya 2 hari, hari Senin dan hari Kamis wajib dilaksanakan. Aku handak bersedekah 1 juta misalnya lawan fakir miskin, nah wajib dilaksanakan dan lain-lain. Aku handak sambahyang 10 rakaat misalnya, nah itu wajib dilaksanakan karena seluruhnya itu adalah nang sunat. Tetapi amun nang kada sunat, nah kada wajib dilaksanakan. Misalnya kaya apa? Aku ja amunnya takawin lawan si anu itu, aku handak bagundul sabalah. Memangnya sunat bagundul sabalah kada, kalau kada wajib dilaksanakan. Ada jua, aku ja amunnya datang naik haji, mulai di lapangan terbang situ bulik ke sini handak bagerubak. Itu kada wajib adalah sunat bagerubak itu bulik, kada kalau jadi kada ada. Bahkan ziarah ka kubur nang kada urang saleh itu kada sunat. Aku handak ka kubur urang gila misalnya. Kada ada kalau disunatakan, nang sunat itu ziarah ka kubur urang saleh ya kalau lah, atau kaluarga kita saurang. Nya kadang-kadang banyak macam-macam aja tuh nang gawian-gawian. Ada nang aku handak bajalan batis saja jah mulai di lapangan terbang ka rumah. Namanya sunat bajalan mulai di lapangan. Kada kalau kada usah banazar nang aneh-aneh tuh, kada usah. Kada usah. Jadi nang baik-baik aja tadi ingatakan gawiannya sunat sudah lah. Kan kalau handak menyumbang samin misalnya, nah kada apa-apa itu gasan masjid, nah gasan pesantren misalnya, nah itu kan sunat kalau dah. Lalu kita banazar, nah itu bagus saja. Nah itu di antara kisah-kisah peristiwa di sela-sela napa tadi antara perang Ahzab dengan insya Allah kena nang peristiwa besar berikutnya itu adalah perjanjian Hudaibiyah. Oh, ini terima kasih, ucapan terima kasih kepada seluruh jamaah dan seluruh para penyumbang dari pesta amal nang kita laksanakan pada hari Rabu 9 November tadi. Itu hasil bersih sementara sampai hari ini kurang lebih 256 juta rupiah. Sakali lagi, hasil bersihnya sampai hari ini sekitar 256 juta rupiah tunai. Ya, insya Allah mudah-mudahan ini jadi amal jariah gasan kita barataan. Banyak banar lagi keperluan-keperluan kita, dan insya Allah kena rencana kita mulai bulan Januari, kalau lah mulai bulan Januari hanyar kena kita pulang manggalang dana dari donatur. Nah, jadi masih aja lagi ini dibagi hari ini, mungkin masih dibagi lagi apa ngarannya rial-rial hadiah gasan donatur, cuma nang utamanya kena insya Allah mulai Januari. Dan bahkan kena insya Allah ujar rencana akan dibagi kartu. Jadi ada kartu donatur itu, donatur tetap ada kartunya. Nah, nang barataan kena baisian ada nomornya, nomor apa ngarannya ya, nomor induknya lah, nomor anggota donaturnya berapa. Insya Allah jua ulun termasuk anggota jua. Nah, bapasan lawan panitia nomor 1. Jadi ulun termasuk penyumbang jua insya Allah. Ya kada tahu berapakah, kena saberapa ada rajaki lah, saberapa kawa kita. Insya Allah saban bulan. Jadi sama-sama ulun umpat menyumbang jua, pian menyumbang jua kaya itu, tenang, mudah-mudahan tadi ya jadi amal jariah gasan luar biasa karena ini gasan perjuangan kita. Kan kita mempelajari kisah Nabi bahari kaya itu perjuangan sidin, adapun wayah ini bentuk perjuangan kita ya kaya ini. Nah, ya kita menyiapakan lembaga pendidikan Islam nang ilmunya sudah ditinggali oleh Rasulullah, diwariskan kepada sahabat, kepada tabi'in dan seterusnya. Mudah-mudahan dosa kita berataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah taala ilmu nang bermanfaat, diberinya taufik hidayah kawa mengamalkan ilmu dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita dikumpulakan oleh Allah dengan Rasulullah di dalam surganya bi ghairi hisab ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.